Pemirsa, Desa Adat Batu Lantang, Desa Sulangai, Kecamatan Petang, menggelar piodalan Pura Kahyangan Jagat Kancing Gumi. Puncak karya yang jatuh pada Buda Umanis Perang Bagat, Rabu, 25 Desember 2024. Lantang, Desa Adat Sulangai Petang, I Made Sarpa mengatakan pujawali piodalan Pura Kancing Gumi Desa Adat Batu Lantang, Desa Sulangai Petang, Badung. Piodalan ini dilaksanakan selama 3 hari, mulai dari Buda Umanis Perang Bakat, 25 Desember 2024, sampai Sukra Pon Perang Bakat, 27 Desember 2024. Pihaknya menambahkan, piodalan Pura Kahyangan Jagat Kancing Gumi merupakan pura yang berada di bawah kepengurusan desa adat yang memiliki jumlah penduduk sebanyak 200 KK. Swastiastu, majeng ring Bali TV, sami yang titiang. Titiang nguningayang inggian dudonan acara hari ini, nika wantah ngriin antuk macaru, menyapsap inggian sahananing mala yang kawéntenan ring palinggih sapunika, kalantur antuk mapakéling ring parhyangan-parhyangan ring jagat Batu Lantang. Sampun kénten nglantur ngwéntenang ngentap Ida Betara sané katurang pujawali piodalan niki ring luhur Kancing Gumi, kénten taler ring pura désa rauh ring tapakan Ida Betara niki. Sampun kénten nglantur Ida tedun katur inggian pakalayangan, disampun puput katur pakalayangan nglantur inggian Ida Betara makasami katuran lunga mabejang. Disampun rauh ring beji, wantah Ida katurang pamendak. Pakara pamendak, disampun punika wantah Ida katurang malinggih dumun. Rika ring kanyang punika katurang Ida Betara katurang wantah upakara perarian. Ampun kénten, inggian pujawali pokok niki artiné niki katurang piodalan nika wantah galah jam 7 wengi niki. Rika majanten sampun pujawali alit sané mangkin niki wantah majaba jero mapragemal niki sané mangkin. Nika Ida nyejer wantah kantos hari tigang rahina, dari Buda Umanis Perang Bakat kantos rahina Sukra, yén indik pinanggal nika tanggal 25 kantos tanggal 27 Desember Ida nyejer. Titiang niki ring Pura Kancing Gumi niki wantah sané ngempun wantah siki banjar adat, akéhné nika wantah 200 KK, ampun kénten, désanya Désa Sulangai, désa dinasnya. Mungkin nika yang tiang bisa sampaikan. Untuk pujawali niki wantah ngenem sasih niki. Tujuan titiang niki ngrauh ngatin niki ring kanjeng pujawali piodalan niki ring luhur Kancing Gumi, ngrauhang inggian guru wisésa, taler rauh ring puri-puri, taler griya-griya. Duaning titiang matetujon mangdané nyikiang pikayun ngrastiti, dumugi sangkan pasuecan Ida, jagat Bali rauh ring Nusantara niki sida ajeg mawali sapunika. Mungkin nika yang tetujon titiang riki ring Batu Lantang niki, ring linggih Ida Betara Kahyangan Jagat Kancing Gumi sapunika. Dikatakannya, piodalan yang digelar bertujuan memohon kerahayuan jagat agar tetap sejahtera dan keselamatan. Diharapkan pelaksanaan karya yang dihaturkan kepada Ida Betara Betari yang berstana di Pura Kahyangan Jagat Kancing Gumi berjalan sukses dan lancar. Bunga Widrayani, Bali TV.